Caan ṭha kan petu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat in ko seh. Ni thaizing caan zongah Pathian biakinn thiang ah hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭi dingin caan ṭha kan hmuh sunglawi hringhran. Hi caan ah kei zong amah Pathian bia in thazaang lakṭinak caan ṭha ka hmuh caah caan ṭha kan petu Pathian min ka thangṭhat i Biakinn thiang a rak chuakmi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha vun chim hmasa ka duh. Bible ka thimmi ka vun rel hmasa lai. Exodus a ngan pathum a hme panga zawn te lawng hi ka vun rel ko lai. Pathian nih cun ra naih deuh ti hlah, na kedan kha i phoih na dirnak hmun kha hmunthiang a si. A dang pakhat vun rel chap ka duhmi cu Korin cakhuat pahnihnak a ngan pasarih a hme pakhat zawn te hi si. Korin cakhuat pahnihnak a ngan pasarih a hme pakhat. Ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pei pek kan si cu. Cucaah, cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhnawmtertu paohpaoh kha i thianh u silaw Pathian ṭih bu tein um u sih. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak cah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tlangtar ka duhmi cu na kedan i phoih ti a si. Take off your shoes. Na kedan i phoih ti hi vun i ruahṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Exodus chung i kan relmi ah vun lut colh ko hna usih law Moses kha a tuanbia kan zoh a si si ahcun a pu Jethro i a tu le a meheh kha a khal cio cuahmah i ramlak i a um lio Horeb tlang ah Pathian he an i tonnak kha si. Phundang kan chim ahcun Pathian nih a rung tonnak kong kha a si. Joshua a ngan panga a hme pahlei nga ah khin Joshua zong kha vancungmi nih a rung ton ve i Joshua sinah vancungmi nih a timi cu na keden i phoih na dirnak hmun kha hmun thiang a si tiah a ti. I Moses le Joshua sinah vancungmi nih na keden i phoih zeicahtiah na dirnak hmun kha hmun thiang a si tiah a ti tikah nihin ah keden i phoih kan timi cu zeidah a si hnga? Asiloah hmunthiang kan timi hi zei nih dah a thianter hnga timi ruat in thazaang lak dingah sawm kaan duhmi hna a si. Keden i phoih kan ti tikah hin a langhter duhmi Baibal hrilhfiah ṭial thiam nih an kan chimh tikah phun hnih phun thum in a um i a tlangpi in hi keden phoih kan timi nih hin a chim duhmi cu tangdornak, ṭihzah, upatnak, langhnak a si tiah an ti. Kha Horeb tlang i ramlak i kha hmunhma kha Pathian nih Moses sinah na umnak hmun kha, na dirnak hmun kha, na lamhmi hmun kha hmun thiang a si caah ṭihzah upatnak na ngeih a hau ti Pathian nih a theihtermi a si ti kha pakhatnak a sullam cu a si. A dang sullam pakhat an langhtermi cu Moses nih khan kha a umnak hmun a dirnak hmun kha serem ngai in zalong ngai in a umnak hmun a si men ko nain Pathian nih kha na umnak hmun kha nangmah tein na duh paoh in zalong tein na umnak hmun nangmah ta a si lo keimah ta a si keimah hmunhma a si ka thiantermi a si caah na zalonnak zalong tukin na um ding a si lo ti i a hei theihternak zong a si ti khi a hei sawh duhmi vun chimmi a um. I cucaah cun kedan i phoih timi hi a sullam tawi tein kan chim a si si ahcun Pathian ṭihzahnak, upatnak, tangdornak, kanmah kan seremnak comfort zone kan timi hmun in chuah i Pathian he i hawikomhnak, Pathian he i tonnak hmun kha keden kan i phoihnak hmun a si ti kha vun chim ka duh hmasami a si. Ima cucu a thiangmi timi kong he pehtlai zong in a ummi cu Biakam Hlun chungah a bik in tlangbawi nih hin tlangbawi ngan nih hin raithawinak a rak tuah tikah hmun thiang bik hmun i a luh hlan ah hin a pum hrimhrim hi a rak i thianh dih i a thurhnawmmi zei paoh kha aa thianh dih hnuah hmun thiang bik ah a va lut i a keden aa phoih i a luhnak hmanthlak a langhtermi zong a si ti kha hika zawn ah vun chim duhmi si. Baibal chungah hin cu bantuk i Pathian ṭihzahnak, tangdornak asilole kedan i phoih timi kan hmuhmi hmanthlak hi hmun tampi ah hmuh khawh a si. Keden i phoih kan ti tikah hiti kan keden kan i denhmi kan phanat kan i phoih ti kha pakhat a si i hika zawn ah hin a symbolic meaning tiah an ti i a hei chim duhmi nih a langhtermi Bible chung kan zoh si si ahcun Genesis a ngan 28 kan rel tikah a hme 16 ah khin Jacob nih Bethel i mang a manhnak kong kha kan hmuh. Zan ah i ti a mang ah vancungmi an ṭum an kainak hmun kha a thaizing zingka a thawh tikah Jacob nih cun zingka i a vun i hlauh tikah a timi cu Bawipa cu hika hmun ah hin a um taktak a hngalh bel ka rak hngal lo i a si tiah a ti. Kha Bethel timi hmun kha Pathian a umnak hmun, Pathian nih a umpinak hmun, hmun thiang a si kha Jacob nih a vun fian tikah aw hika hmun hi vancungmi an ṭum kainak hmun tiah a ti Bethel tiah min a peknak kha a si. Joseph a tuanbia kan zoh zongah Genesis 39 kan rel tikah Potiphar nupi nih a lem a sawi lengmang i cu tikah cun Joseph nih a timi cu cu bantuk thil ṭhalo cu zeitindah ka tuah khawh lai i Pathian cungah cun zeitindah sualnak cu ka tuah khawh lai tiah a rak ti kha. Kan chim a si si ahcun Joseph cu Pathian nih a umpi silole a umnak hmun kha zumlotu an umnak hmun Pharaoh le a mithi le lang le Potiphar a umnak hmun kha a si ko nain Pathian nih a ka umpi hi ka umnak hmun hi hmun thiang a si ti kha Joseph nih fiang tein a hngalh tikah a nun keden aa phoih i kha hmun ah khan a thurhnawmmi thil sualnak thil tuah kha ahohmanh nih an ka hmuh lo zongah ti i a rak hrial khawhnak kha Pathian a ṭihzahnak, Pathian umpinak, a upatnak, a hmaizahnak in a chuakmi a si. Bible ah cu bantuk cu chim ding tampi um i pakhat in ka vun chim ṭhan manh lai. Daniel, Daniel cauk kan zoh tikah Daniel le a hawile pawl Babylon ah sal ah an kalpi hna, mino tete an si. Cu lio ahcun Babylon ah siangpahrang nih ca a cawnter hna i cu cacawnnak zong cu hrilhfiah cheukhat nih an timi cu University of Babylon tiah an ti, min an pek. Kum thum chung anmah Babylon Khaldi ca nan cawnter hna lai tiah an ti i fim hna seh, ṭhawng hna seh, thiam hna seh tiah zu le sa le rawl ei le din a thawthaw kha an pek hna i cu ahcun Daniel nih a timi cu siangpahrang nih a ka pekmi rawl le zu hin kaa thurhhnawmh hrimhrim lai lo tiah a ti. Daniel le a hawile nih kha miphun dang hna zumlotu hna lak i aho Judah miphun zong an um lem lonak, aho zong nih an va hmuh lem hna lonak, kha Babylon i mino tampi, university a kaimi hna, college a kaimi hna mino tampi hna nih eidin kong ah maw, zei bantuk ṭhutdirnak kong ah maw, an duh paoh i khua an saknak hmun ah kannih zong hika hmun le ram ah hin pei kan um ve cang cu tiin anmah zalonnak in anmah duh paoh i nun kha si loin kan umnak hmun paohpaoh ah hin Bawipa nih a kan umpi. Pathian umpinak hi khuazeika kan umnak paoh ah sullam a ngei zungzal. Cucaah cun kan umnak hmun hi hmun thiang a si. Kannih cu Pathian nih a miphun ah a kan auhmi kan si caah an ti an thinlung an nun kedan an i phoih i Pathian ṭihzah upatnak he an rak nun kha Baibal ah fiang tein kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin Jacob a nun si zongah Joseph si zongah Daniel le a hawile pawl an si zongah Bible chung i zumtu hmasa hna kan ti hnga ma Pathian minung hna i an nunnak i cu bantuk i an thinlung an nun kedan an i phoih i tangdor nun ṭihzah upatnak nun thianhlimnak nun an rak i nunpi khawhmi kan zoh tikah hin amaru cu Pathian he an i pehtlaihnak kha si. Khuazeika an umnak paoh ah, khuazeika an kalnak paoh ah, an ṭhut an dirnak kip ah Pathian he naih tein aa pe i mi zeidah ka si, ahodah ka si timi kha fiang tein aa hngalmi mah le mah aa hngalmi pawl kha an si i cu bantuk pawl cu an nun kedan aa phoihmi Pathian ṭihzah nun in a nungmi an si ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Ka chim cang bantukin Moses le Joshua an dirnak hmun kha zei nih dah a thianter? Zei nih dah a thianter? Pathian umpinak kan timi nih a thiantermi a si. An dirnak vawlei kha vawlei sawhsawh si ko. Moses a umnak hmun kha burbuk sawsawh te si ko, ramlak Horeb tlang ah si ko. A vawlei le a hmun ah khan si loin Pathian umpinak an nun nih a temmi, an nun nih a fianmi ah khan thianhlimnak silole hmunthiang kan timi a sullam cu a vaa hngatmi a si. Cucaah cun nihin ah hin zumtu pakhat cio kan rianṭuannak maw, kan zungkainak maw, kan um kan kalnak maw, khuazeika paoh ah hin cu Pathian umpinak kan timi, Pathian umpinak kan timi cu kan nun nih zeitindah a tem i kan nun ah hin zeitindah sullam a ngeih ti hi kan dihlak thukpi kan ruah ding ah a biapi ngaingaimi a si. Hramthawk i hla kan sakmi 150 a caang thumnak ah khan a timi cu fiang tein hmu kho usilaw vawlei dihlak hi biakinn a si tiah a ti. Sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si dih tiah a ti. Cucu Pathian umpinak kan timi cu si. Cucu Pathian i a ṭhatnak kan timi khuazeika kan kal kan umnak paoh ah Pathian biakinn a si, Pathian nih a thiantermi Pathian hmunthiang a si timi zumhnak le ruahnak hi kar kan hlan ding hi zumtu kan ca biapi ko lo maw ti kha vun chim ka duhmi a si. A thiang timi holy kan timi hi a sullam tawite vun zoh ta hmanh a si. Greek holh in hagios asilole hagioi an ti. Hebrew holh in kodesh tiah an ti i a sullam zeidah si ti si ahcun Pathian sin pekchanh dingah thleidanmi thiantermi ti khi si ti si. Holy kan timi a thiang kan timi hi i cu zong cu kanmah nih kan va thiantermi kan thianhmi khi si loin Pathian nih a thiantermi khi si. Pathian nih a dangte i a thleidanmi khi a hei sawh duhmi khi si. I cucaah cun Pathian nih a thiantermi kan timi hi hmunhma zong a si kho, thil le ri zong a si kho. Cun nihin ah zumtu nangmah le keimah zong hi kan vun chim dingmi zongah Pathian nih a dang tein a kan thleidanmi, a kan kawhmi, a kan auhmi a miphun kan sinak kha hika zawn ah a vun lang i Khrihfabu kan timi zong hi Khrihfabu kong kan chim tikah a Greek holh in ecclesia ti si. Ecclesia timi cu a dang tein kawh auhmi, thleidanmi bu tinak khi a si tiah kan ti lengmang i Khrihfabu kan ti tikah hin a biakinn le hi a thilripi hi si loin a chung i thla a cammi, Pathian a thangṭhatṭimi zumtu nangmah le keimah hi kan si i cu Khrihfabu cu Pathian nih a dang tein kawhmi, a thleidanmi kan si ahcun a thiantermi kan si ti zong kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si i nangmah le keimah hi Pathian hmunthiang, Pathian mithiang kan si i kan nun hi cu Pathian i a thiang i a kan sermi ṭihzah upatnak, tangdornak asilole cu Pathian umpinak cu zeitik paoh a hngalh in kan nun kedan aa phoihmi zumtu kan si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hmunthiang, mithiang Pathian nih a kan sermi kan si caah hmunthiang ah kan um ahcun kan kedan, kan nun kedan kan i phoih ding a biapitnak kha hika zawn ah ka vun langhter duhmi a si. Pathumnak ah zumtu kan nun kan zoh tikah Pathian nih a tehte caah a dang tein a kan kawhauhmi le a kan thleidanmi amah sin pekchanh awkah a kan thiantermi kan sinak hi nifate kan philh lo i thukpi in kan ruah zungzal ding a biapitnak kha vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun khuazeika kan umnak paoh ah warehouse i rian kan ṭuannak ah company zung kan kainak ah maw sianginn kan kainak ah maw sianginn i cafeteria chung kan ṭhutnak ah maw asilole khuazeika kan umnak paoh ah Pathian nih a thiantermi Pathian mithiang kan sinak kha hi a leng i a langmi kan thil kan thuam le kan taksa a thianhlimnak lawng kha si loin kan chunglei nun hrimhrim ah kan nunzia ah hin cu a thiangmi Pathian nih a thiantermi kan sinak cu kan langhter a biapitnak kha vun chim ka duhmi a si. Exodus a ngan 19 chungah kan hmuhmi cu ka thimmi miphun cu nanmah hi nan si lai. Nannih cu tlangbawi bantukin ka rian a ṭuanmi miphun nan si lai i keimah sin i pekchanhmi nan si lai tiah a ti. Cucu a thiangmi kan timi Pathian nih a thiantermi amah sin pekchanh ding i thiantermi kan sinak cu a si. I cucu Exodus i a chimmi cu Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih chungah khin a vun langhter ṭhan i nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun nan si tiah Peter cakuat chungah fiang tein a kan chimhmi. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si tiah Cathiang nih a kan chimhmi. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme pahnih zongah nannih cu Pathian mithiang si awkah kawh nan si i Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin amah he nan i rem tiah silole amah ta nan si tiah a ti. Korin kuat khat paruk hlei khat chung ṭhiamṭhiam ah timi cu sualnak in thianh nan si cang. Pathian sinah pekchanhmi nan si cang tiah a ti. Cucaah cun ka chim duhmi cu Moses a siseh, Jacob siseh, Joshua siseh, an lamhnak hmun an dirnak hmun a thiangmi a sinak le an kedan an i phoihnak le cuti i an nun i Pathian ṭihzahnak an langhternak cu Pathian umpinak an nun ah an teh i anmah hrimhrim kha Pathian thimmi miphun an sinak le Pathian i a thimmi minung zumtu an sinak kha fiang tein an hngalh i nifate an nun ah cu Pathian sin i pekchanhmi an sinak Pathian sunparnak ca i amah nih a miphun ca i a thimmi an sinak amah Pathian miphun thiang an sinak kha an nun ah an i nunpi tikah Pathian nih sunparnak ca a hman hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Zumtu kan nun kan zoh tikah hin Pathian he Jesuh Khrih thawngin kan i pehtlaihnak asilole Jesuh Khrih nih thiam a kan coter i cu thiam cotermi kan sinak pinlei ah aa zulmi cu thianhlimnak nun hi a si. Pathian nih a thiangmi ah amah mi ah a kan thim i a kan kawhmi kan sinak i a va i zulmi cu thianhlimnak nun hi a si. Efesa a ngan pakhat a hme pali chungah vawlei ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingah a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si tiah a ti. Thianhlim nun Pathian hmaiah dotlami kan sinak kha hika zawn ah kan i nunpi a herhnak kha a chim duhmi a si. Peter cakuat pakhat a ngan pakhat zongah Leviticus 11 chung ta a chimmi cu nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian bantukin keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si tiah a timi kha zumtu nangmah le keimah nih nifa kan nun ah hin thukpi kan ruah ding le kan i nunpi ding ah a biapi. Peter cakuat pahnih a ngan pathum a hme hlei khat zongah a ti rihmi cu nan nunning cu a thiangmi le Pathian sin i pekmi nan si awk a si. Hika zawn ah hin cu thianhlimnak nun le cu a thiangmi le cu a thianghlimmi Pathian nih a kan thimmi kan sinak fiannak in kan nun kedan kan i phoih a herhnak kha Baibal nih hmun tampi ah a kan chimhmi a si. Cucaah cun Efesa pali chung zong khan a hme pakhat chungah timi cu hi vawlei ah Pathian nih an auh hna nak he aa tlakmi nunning in nung u tiah a kan ti. Rom 12 pahnih zongah hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u tiah a kan timi kan zoh tikah Pathian nih a kan kawh, Pathian nih a kan auh i a dang tein a kan thleidanmi amah miphun a mithiang ah a kan thimmi kan sinak cu kan nun hrimhrim hin kan langhter a herhnak kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. A pathumnak le biafunnak lei ah vun chim ka duhmi cu nihin ah zumtu nangmah le keimah hi Cathiang nih a kan chimhmi cu nan pum hi nanmah ta a si lo. Nanmah hi nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si i nannih cu Pathian biakinn nan si ti kha a kan chimhmi a um. Korin kuat khat a ngan pathum a hme 16 in kan rel tikah Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si tiah a kan ti. A hme 33 ah a ti rihmi cu minung pum hi sual tuahnak ca hman ding a si lo, Bawipa rianṭuannak ca tu ah hman ding a si deuh. Korin chung ṭhiamṭhiam ah a chim rihmi cu nu le pa sualnak hi hrial ko u. Sualnak dang nih cun mi hi a pum kha a hnorsuang lo. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak a tuah a si. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih aan pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u, tiah Paul nih a kan cawnpiakmi a um. Kan bia vun phun hmanh u law Moses kha Horeb tlang ah ramlak ah tuu le meheh a khalh lio ah Pathian nih a ton i na dirnak hmun kha hmun thiang a si cucaah cun na kedan i phoi tiah a ti. Joshua zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam Jericho khua pawngah vancungmi nih an ton tikah na dirnak hmun kha hmun thiang a si na kedan i phoi tiah a ti. Hi Bible kan rel tikah a fiang ngai i kan nun ah hin thazaang kan i lak i thukpi kan ruah dingah biapi ko rua tiah ka ruahmi cu nifa kan nunnak ah cu Pathian umpinak Pathian nih amah sunparnak ca amah sin i pekchanh awk ding ca i a dang te i a kan thimmi a kan thleidanmi kan sinak Pathian mithiang kan sinak hi nifa kan nun ah zeitin in dah kan i nunpi ti hi zumtu nangmah le keimah nih nifate biahalnak kan ngeih dingah a biapi ko lo maw ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Caan tampi cu kan rianṭuannak hmun ah maw, asilole mino hna kan fale hna sianginn kainak ah maw, asilole zung a kaimi zong nih company zung kan kainak ah maw, kan um kan ṭhut dirnak ah hin caan tampi cu kanmah lawng kan um. Kan pawngkam ah aho zong nih an kan hmu lem lo, asilole kan pawngkam mi nih hin zeihmanh ah biapi ah an kan ruat lem lo. Cucaah cun kanmah zalonnak in kanmah duh paoh in kan duhmi paoh kan chim ko lai, kan duhmi paoh kan rel ko lai, kan duh ning paoh in kan ṭhu kan dir ko lai, kan duh ning paoh in kan ei kan ding ko lai tiin kan nun hi zalong tukin kan i nunpi caan a tam sual maw? Hawi le kom he rian ṭuanṭi he rian kan ṭuanṭinak ah a hlei in zum lotu hna he nihin ah zarhpi ah kan rak chuaknak ah biakinn thiang a si. Zumtu lawngte kan si, kan i hawikom hna, kan i pehtlai hna. Sihmanhsehlaw thaizing ahcun kanmah le kan rianṭuannak cio kan zoh tikah a tam deuh cu zum lotu hna lakah maw Pathian zei i a rel lomi hna maw asilole Pathian cu a va um zong a um lo zong ah ti Salm caṭialtu nih a ti bantukin zeidah a poi ti an nun zumhnak lei le thlarau lei le Pathian he an i pehtlaihnak lei ah biapi ah a chia lomi tampi he nifate aa pehtlaimi kan si. Jacob nih cun kha a umnak Bethel hmun kha Pathian vancungmi an ṭum an kainak hmun, Pathian umnak hmun a si tiah fiang tein a hngalh i ṭihzah upatnak a pek. Joseph nih kha Potiphar inn tang i inn ṭha lo ṭhapi a umnak hmun kha amah te lawng Judah mi amah te lawng a si i aho midang zong nih an hmu lo i kha chung i a duh paoh i a taksa duhnak, a pumsa duhnak, a duh hiarnak i a nun caan va hman kha diriamhnak ca caan hman kha minung sinak in cun a nuam aa ṭha timi a si men lai nain Bawipa nih a ka umpi. Hi ka umnak hmun hi hmun thiang a si. Keimah hi Bawipa nih a ka thiantermi ka si ti kha fiang tein a hngalh tikah aho nih an hmuh lonak hmun zongah sualnak tuah kha a hrialnak kha a si. Daniel le a hawile zong cu bantuk ṭhiamṭhiam a si i mino te an si kha bantuk lio caan ah din le ei ah maw asilole an nun khuasak tintuknak ah Babylon miphun bantuk i duh paoh i khua va sak va ṭhut dir kha an caah vawlei kal ning vawlei kal ning a nuammi a si men ko lai. Sihmanhsehlaw an umnak hmun anmah hrimhrim kha Pathian nih a dangte a thimmi hna Pathian mithiang Pathian nih a thleidanmi hna an si kha fiang tein an hngalh i cucu Paul cakuat chung Biakam Thar chung kan zoh zongah hin Pathian nih amah miphun caah a kan thimmi kan sinak a dang tein a mithiang kan sinak le amah ca i pekchanhmi kan sinak amah sin i pekchanhmi kan sinak mithiang mi kan sinak kha nifate kan nunnak hi kan i nunpi ding i a herhnak kha Paul zong nih hmun tampi ah a kan chimh a kan cawnpiakmi a si. Zumtu nu le pa u le nau hna, kan rianṭuannak inn ah kan khuasak kan ṭhutdirnak kan um kan kalnak kip hi Bawipa nih a kan umpi ti hngal bu le ruat bu in kan zoh a si si ahcun hlaphuah thiam nih fiang tein hmu kho usilaw vawlei dihlak hi biakinn a si. Sermi thil vialte zong hi Pathian lamkaltu an si a ti bangin nifate kan nunnak ah cu Pathian i umpinak, Pathian i a thianghlimmi ah a kan sermi le kan umnak hmun paoh kha hmun thianghlim a si ti ruat bu in kan thinlung, kan nun zia keden aa phoih i amah Bawipa sunparnak caah pekchanhmi zumtu kan sinak kha a nunpi khotu kan si khawh nakhnga a ṭhami a um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh.